Ama suwa ama llulla ama qillamanta llaqtanchikpa waqankichik wawqillaykuna palaykuna kaynata chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programañachikwan kunan 12 agosto killa 12 agosto killapiña kachkanchik horanchik pasado 8:08 de la noche mamallay mama horapas apurawllaman pawariykullachkan rikaw chaynaqa willakuykuna riki wawqillaykuna panichallaykuna kaylawmanta waklawman chayakamullachkan chaynaqa qamkunawanña kay willakuykuna rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi. Kay Waytarapi no sé imach pasakuchkanpas nispa nichkanku allpachu timpuchkan porque qaqas ripukamuchkan kay Vía Los Libertadores nisqan chay cercanpi riki wawqillaykuna pallaykuna chay manchakuchkanku ukunpichu volcán imapas kachkan o minerokunachum chay ukunta aspichkanku hinaspa wichichimuchkanku porque claro minerokuna ukunpi dinamita tuqyachiptinkuqa kuyuspa wichimunmanmi chay manchakuywan kachkanku Waytara lawpi wawqillaykuna panchallaykuna wawqillanchikkuna panillanchikkuna paykuna nichkanku de una vez taya hamuchun chay geólogos nisqan geólogos chay geología o sea kay allpa qhawaqkuna allpa qhawaqkuna ingenierokuna hamuchun nispa nichkanku wawqillaykuna panchallaykuna. Paykuna chay imapaq paykuna riki chay evaluación nisqanta ruranankupaq rikaw porque ari kay necesita evaluación wawqillaykuna panchallaykuna porque yachananchik imaynanpim chay Waytara urqu ripukamuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana yachaspaqa imaynataqma ari kayna wakna motivopim nispa nisunchik rikaw. Entonces kaqay según kay video mandamusqankuman hina qawaychik wawqillaykuna qaqa ripukamuchkan. Y qusniriyllaña qusniriyllaña qay naychallaraq qusni kachkan a medida tiempo pasasqanman hina más más mastaña qusni tapaykullanqa incluso kay video tukupayninpaqqa qusni tapaykurunqa riki wawqillaykuna pallaykuna paqwaychata y mana huk qhawaqchallatachu porque wayqulla kanman hinaptinqa kay wayquchallanta hamunman kay makichaywan qhawachkanchik rikaw kaychallanta hamun pero kunanqa kay lawta kay lawtapas kay law kay lawkunata. Entonces algo raro nichkanku wawqillaykuna raro pues raro imaynaya kay kanpas mana yachakunchu wawqillaykuna pallaykuna. Mancharisqa kachkanku vecinokuna riki kay Waytara lawpi kaqkuna. Más bien este uyariykusunchik un poco kay reporteta. Ari kay wawqillaykuna pallaykuna según kay willachkan kay runayuq urqu kay qhawasqanchik kay urqu sutinmi runayuq chay Vía Los Libertadores nisqa chay kayninta hamuchkan chay Vía Los Libertadores chay ripukuchkan kayna qusnirikuchkan imaynanpim chay pasakuchkan nispa mañachkanku rikaw derrumbichum chay icha volcanchu ukunmanta qusnimuchkanpas porque mana yachakunchu mana yachakunchu imam pasakusqan wawqillaykuna pallaykuna mana yachakunchu porque kaypi nichkan según willakusqankuman hina cada cuarto de hora o cada 30 minutos o sea horapi tawata o iskaytas lluqsirimun qusni qusni mana waqa manachu allpa wichimusqan chay polvochu polvareda ninchik mana chay polvochu sino qusnis y kaylawmanta waklawmanta waklawmanta entonces posiblemente volcán activakuchkan riki kay Waytarapi kay sector runayuq runayuq urqu utaq riki este huk imaynanpitaq qusnirimunman porque kaypi nichkan qusnirimunmi nispa manan kaqaya pasaruchkan pasaruchkan hinaptin yapa media horanmanta o cuarto horanmanta kaqlla qusnirimun. Entonces chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. pasakuchkan kay Vía Los Libertadores nisqan kay waqta mana huk hawaqchallamantachu porque huk hawaqchallamanta husnirinmi aya huk kaqninchik kañakuchkan niswan rikaw huk kaqninchik kañakuchkan chay chaypi rikaw incendio forestal niswan rikaw wasi imapas o imatapas riki ruedata imatapas o carbonta a veces carbón naturalkunapas kan chaytas pegarachitin chay pegakun rikaw pero kunanqa manaya manaya riki wawqillaykuna pallaykuna husnilla wak mana derrumbichu mana derrumbichu porque kay qaqa ripumuyqa riki sutilla bullawan rikaw ripumunman montoka chay huk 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 kutillatachiki o iskay kutita hinan chaynata ruwarunman rikaw ripuramunman putututuykunman chaylla tukurunman rikaw qhipanta chay quedaqkuna kaq wichirimuspa ya suficiente pero imaynamá rato ratomantaqa munarispa munarispaqa kaypi nichkanqa es incluso tupurunku cada entre 15 a 30 minutos nichkan wawqillaykuna pallaykuna especie de humo especie mana mana husnipunin ninapaqpas aw no sé ya pero husninaya wak husnina ima ima husniy kakunpas icha allpallatachu kay ukunpi gas gas gasqa chaynawanma gas ukunpi kaspa pukuramunmanmi allpata hinaptin riki allpa husnirimunman rikaw chaypis kanmantaqma porque incluso nichkan kay wayqunpi kachkan achka wasikuna chakrakuna ari kay Lima lawpiqa kay costa lawpiqa kay Waytaramanta qallaykus chay uray lawmanqa riki wayquchankuna pampachankunaqa llaqtamiki llaqta chakra kayna paqway qaqakunallam mana riki runayuq riki waq alayrilla costa law kayna qaqakunaqa y chaymi libre riki wawqillaykuna pallaykuna mana sachapas imas wiñan chaypas wiñan riki kayna costa sachakuna kichkachakuna aw kan más que nada kichkachakuna kay chakipi wiñan pero aparte chaymanta seguramente Limaman rispaykichik chay Waytara chay waklawnin kaylawnin urqukunata qawankichik mana ancha kanchu sachakunapas mana qurakunapas kanchu ari kichkachakunaqa kan huk iskay pero ichaqa yaku cercanpim o llaqta cercanpim o chay pampa pampachankunam isusiqa kachkan sutilla verde verde sachasapacharaq porque chayqa riki ya runa riki tarpurqarin hinaptin chay verdeachisqaña riki aw entonces nichkanku kaypi kachkanmi kay urqu waqtanpi llaqta wasikuna kaqa sí pues qawachkanchik kay videopiqa wasikunatapas rikusunchik kaypi kachkan sutilla corralas corralasqa ukupi kachkan ganadopipis kay cercankunapi rikaw y nichkan warmakunapas kachkanmi incluso hay un jardín de niños nin wawqillaykuna pallaykuna chayñataq carretera vía Los Libertadores o sea sichun ciertota kay volcán ima hinaspa aqturamun hukman manchakuypaqmi sumaq qawaykusqa kasqa porque sichum tupachinki nawan qaqa ripuyman o sea chay derrumbe ninchik rikaw chayman tupachinki hinata ya chayqa wichiriykamun chay takyarunqami nispa rikaw pero kayna munarispa munarispa husnirimun un poco raro un poco extraño kunallan hukmanta mana chaparikuni sumaqta qawaykuspa principal vía Los Libertadores chay kachkan kay cerca pasachkan chay tapakurunqa kay vía Los Libertadores mana pasi kanqachu kay vía Los Libertadores wawqillaykuna pallaykuna por lo tanto necesita urgente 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 necesitachkanku chay geólogos ingenieros o sea kay pacha uku pacha allpa pacha qhawaqkunata rikaw porque especialistakuna kan chay qhawaqkuna wawqillaykuna pallaykuna paykunata solicitachkanku kaypiqa paykunatan solicitachkanku porque nirunqa riki sichum tuqyarunqa chay volcán imapas kachkan hinaptinqa tuqyamuytapas munachkan hinaptinqa ya mejor riki suchurichinaña kanman riki kaynin cercanpi yachaq runakunata rikaw o simplemente escape de gasllachu kanman chaypis kanta aw porque manam primera vezchu kayna pasan huk lawpipas chayna igual kayna kay sector Huamanga, pero Cora Cora chay chaypichusmi chayna qusnirimusqa kayna igual pum nispas tuqyarusqa hinaspan qusnirimusqa kaynata. Tin mana yachakunchu maskanku, mana yachakunchu maypi pasan, simplemente kayna ninku riki gasmi escaparamun nispa rikaw chaypi nichkarqaku. Chaynatachu huk watachu hinam chay yuyachkaniraq. Sí, kay programapi rimarqanchik, pero exactamente chay datota riki mana fechanta yuyaykunchikchu, pero kachkanmi chaymanta rimasqanchik. Kayna pum nispas huk bomba hina tuqyaykusqa hinaspa chaymanta gas hina kayna qusni tapaykurusqa rikaw qusni. Incluso chay cercankunapiqa qaqakunapas kayna rumikunapas wichikacharisqaraq. Pero chay maskanku maypitaq chaypitaq mana tarinkuchu. Solamente pequeño deslizamiento kayna qaqakuna raqrakacharisqa chayllapi takyarurqa manaña más. Manaña más asunto kanñachu chaymanta. Volcán tuqyanchu nada, chaymi ninku riki. Kay ukupim kachkan gas, chaymi tuqya imaramurqa, escapa imaramurqa, chayllami kaqay takyarunña nispa nirqaku. Y posiblemente chaypas kanmanmi wawqillaykuna pallaykuna kay zonapi rikaw. Porque es algo raro y kay Vía Los Libertadores riki purinanchik purinanchik este ñanmi riki. Maynintañam kay Vía Los Libertadores taparamun hinatinqa risunchik a Limaman. Huancayunta, Huancayuntaqa uf, karus wawqillaykuna más karus, pasajepas más cuestanqa, ¿no? Aunque puntakunata wak Huancayuntam purina kaq, ¿no? Uf, chayna wawqillaykuna pallaykuna kaypi tumpata parlarinchik, chayllapiña dejaykusunchik kay urquta. Y bueno, más rimari riku wawqillaykuna, más rimari. Chaynallataq kay mama Boluartemanta rimasunchik, ari kay mama Boluartemanta rimasunchik, hinaptin pay riki mañakurqa pagawaychik, RENIECpi pay trabajan como jefa, pay RENIECpi karqa manaraq kay vicepresidenciaman richkaspa. Y chaypi jefa kaspan wawqillaykuna pallaykuna este justo manañam qamqa riki ña llamkachkankiña, manañam cobrawaqñachu nispa riki sueldonta suspenderurqaku. Y chaytami wawqillaykuna pallaykuna mañakurqa presidente kaspa atiyniyuq kaspa rikaw leykunatapas tikra tikrarichispa riki, aunque leytaqa manam chiqapta tikranchu kamachikuytaqa, pero ichaqa chay interpretación nisqankunata ruwaspanku rikaw pagachikuyta munasqa más de 200.000 soles por demanda laboral. Pero ichaqa Poder Judicial seri niykurun manam chayqa rinchu, manam kay leypiqa kaynam nichkan nispa chayta sayarachinmanku kasqa, mana chayqa chay 200.000ta cobrarunman karqa. Entonces kay mama Boluarte, claro, kunan atiypi kaspan ya chayta riki a la fuerza cobrayta munan rikaw. Entonces kay mama gobierno yaykurun kay atiymanqa simplemente qullqirayku rikaw, mana llaqta serviqraykuchu rikaw, pero campañanpi ruwaspaqa ñapas ñapastam riki rimarqa riki aw llaqtapaqmi kayna wakna nispa, kunanqa qunqakurun campañapi ima rimasqantapas. Maqta qari qarillañam payqa contranpi rimaqtapas contraypi rimachkanki nispa qarqu qarqurichisparaq. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq policiamanta rimasunchik. Detenerunku policiakunata paykuna riki extorsionasqaku con falsos operativos en San Juan de Miraflores wawqillaykuna pallaykuna. Y kay mana primera vezchu kayna willakuykuna ya achka kutitañam hasta prácticamente ima niswantaq maltañam pinsanchik kay policiamanta. Total wawqillaykuna pallaykuna porque en vez de policiapi confiananchikta o suwaruwaptinchikpas imapas haykapas pasakuruptin señor policía yanapaykullawayá auxilio en vez de ninata wawqillaykuna pallaykuna kunan policía riki chay asaltante kay policía riki extorsionador policía riki secuestrador policía riki asaltante prácticamente yaqa kay gobierno y prácticamente mana chay yaqa nisunchu sino chiqaptapuni kay gobierno riki policiakunata mandaykamunku mana cuidawananchikpaqchu mana chay extorsionadokunamanta cuidawananchikpaqchu, suwakunamanta cuidawananchik, mana, mana. Mandaykamunku paykunata llaqtanchikpi sufrichiwananchikpaq. Chay pasakuchkan kay Huamangapi, pasakun Cuscopi, pasakun Punopi. Chaqay hasta este comisarías chakra comisarianchikkunapipas, chaqay chay comisaría de Mayo, mana Mayoqchu sino acá Huancayuman rinapi, chaypipas igual, hasta uywa puñuchikusqakuraq hotelnin kasqa, suwakuruspan asaltarus ñanpi suwakurus asaltaruspa kutisqa, y chaypi carronta qipachaman chay comisaría qipachanman cuadraykusparaq chay comisariapi, o sea, comisaría servikusqa de hotel wawqillakuna, de hotel prácticamente de asaltantes. Y kay Limapi, kay San Juan de Miraflores nisqanpa, San Juan Miraflores, kay Ayacuchomanta yaykunapimi kay kachkan, chay famoso Atocongo, ajá, chay famoso Atocongo, chaypin chay kachkan San Juan de Miraflores. Entonces, chaypi kay policiakuna riki hayparun, musyarun hina kikin policiakuna masin rikaw, agente de la Policía Nacional Perú, kay operativo de Diprinque, San Juan Miraflores, chaypi riki paykuna extorsionasqaku. Nin riki paykuna detenisqaku runakunata rikaw, hinaspan nisqa, qanmi kanki este narco, kaqaya droga tariruykiku, no, qanmi kasqanki chay droga rantikuq, kaqaya kitis chay tariruykiku, qanmi kasqanki asaltante, ayta cuchilluta tariruykiku, qanmi kasqanki riki, este extorsionador, kaqaya armata tariruykiku, pero mana ni mayqinpas chay hapisqanku runapaqchu, chaynaruspañataq mana carcelman rinaykipaq pagaway tanto, pagaway tanto, pagaway tanto nispa wawqillaykuna pallaykuna, chaymi paykunata sutinchaykunku. Y mana primera vez chu kayna policiakunata hapinku chay extorsionaqkunata falso testimoniokunawan, ya son varias veces wawqillaykuna pallaykuna, organización criminal Los Incorregibles, incorregibles nispa, o sea, manaña corregikuq paykunaqa rikaw, allin sutintapas churaykun. Chaqay kaypi nichkan 40, mana huk iskayllatachu, 48 runakunatas chay falsos operativos nisqanta ruraspanku, qamqa kanki kayna wakna nispan chay drogata, cuchilluta, balata, imatapas ladunman o bolsikunmanpas, wasinmanpas, carronmanpas churaruspa acusasqaku wawqillaykuna, pero kayqa mana kunanllachu, kayqa mana kunan, sino 2021, 2022 wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay ruwasqaku 31 intervenciones irregulares, o sea, paykuna mana según plan nisqanmanchu rurasqaku, simplemente akuchik kunan operativota ruramusunchik nispa pasanku, may chaytapas y chaypi operativo ruranku. Y chay totalmente kunan nisunchik prohibido wawqillaykuna, kunan operativo wichin a veces manchakunchik, manaya policiawan tupayta munanchikchu riki, mejor kasuchaykunaña riki, pero sichum tarpurusunki hinaptinqa manam dejakunaykichu. Sichum qan ninki, ñuqaqa totalmente inocentem kani, yanqamantam kay tumpachka, entonces mana dejakunaykichu riki. Pero kaypiqa nisunchik wawqillaykuna pallaykuna ya. Sichum operativo kanqa y tarpusuyta munasunki imatapas, simplemente qam negakunayki wawqillaykuna, negakunayki. Ya, y kutiriykunayki y denuncianayki chay intervencionkunata. Ninayki riki, señor fiscal, a ver, orden kachkanchu, ima ordenwantaq kay operativota ruranku. Incluso kayna denunciakuna kaptinmi, incluso kunankunaqa manaña facilñachu operativo ruwanankupaqpas, por ejemplo, kay Vía Los Libertadores-pa achkaq kay denunciakuna karun, hinaptin riki, qarikunaqa carrokunata riki, más que nada munakuqku maqtachata hinaspa sayachichkaqku, sayachichkaqku riki, pero kunanqa tumpata chayta susigachkankuña, porque kayna celularkunawan grabarqarinku, hinaptin riki lluqsirqaramun hinaptin riki ya chaykunata tumpa tumpata prohibimuchkanña riki, pero igual está prohibido wawqillaykuna pallaykuna chay intervencionkuna. Así que sichum operativo kanqa hinaptin chaypi hapisuyta munasunki, qawachisunayki documentota fiscal juezpata, porque kanman operativo juezpa nisqan o fiscalpa nisqan. Sichu fiscalpa nisqan hinaptinqa ya chay documentota qawachisunayki, kaqay kaypi fiscal autorizachkanqa operativota ima condición imaynanpi. Sichun juez ninqa igualito, pues tiene que haber una resolución judicial riku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kayta rimarichkanchik mana facilta qampas ñuqapas wichirunanchikpaq kayna operativokuna kaptin. Pero a veces siempre mañanku riki carreterapi, a veces kay Vinchosman rinapi, por ejemplo, kay Huascaurapi, ay ña zonakuna riqsisqaña, wak ranchapi igual zona riqsisqaña. Y chayñataq riki saqrarumi chay kay urachampi chaypi ña riqsisqaña. Y chaynallataq riki kay napi rikaw kay peaje Socos, chaypi riqsisqaña y mas hanaypipas kan y chayna riki paka pakachankuna kan paykuna siempre intervención ruwananku rikaw. Entonces, a veces chaypi riki mañasunki DNI, DNI, dices, bueno, si es DNI nomás, bueno, si allin ganasniki kanqa, mana ima problematapas rurakuy, simplemente DNI nispa. Niykunallaya chayqa rikaw, niykunallata DNI qhawaykachina, pero a veces manas chaytapas ni ruwanachu wawqillaykuna pallaykuna. DNIta mañasunki hinaptinqa ninayki ya señor, DNIta qhawachisaykichiki, pero ordentaya qhawaykachiway. Imaynanpitaq kay operativota ruwachkankichik, pero manam pipas ñuqanchikkunaqa mañanchikchu, ñuqamanta qallaykuni, pipas mañan simplemente DNIs, DNIs, a ver, DNIs nispa kantumanta mañakuyta qallakaykami, upallachalla aytaq jefecito chaqayariki señor policía nispa manchakuyllawan qaywaykunchik rikaw. A veces mana más problemata munanchikchu riki, porque a veces discutinki hinaptinqa ya peorña paykuna caprichakuykuspa astawanña qhipirikusunki riki ya chay. A veces lluqsinaykipaqqa ya problemaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi según kay publicación hina coronel en retiro Walter Palomino, técnico José Martín Aguilar Roncal, batería paykuna riki umallisqaku wawqillaykuna panillaykuna. Incluso kayna suwakunaraq wawqillaykuna pallaykuna condecoracionpas chaskisqaku, o sea 2021 2022 pi chay denunciankuna kachkan chay operativo ruwasqanku, chay falsos operativos, ni siquiera operativos formales. Y kay 2024, o sea, qayna wata condecorasqakuraq, felicitaciones señor policía, has hecho buena extorsión, has hecho buen robo. ¿Ah? Qamqa kasqan alli allin policía ya. Condecoración imanintaq chay subinku cargota rikaw. Ahí está un premio, prácticamente chay condecoración niqarika es un premio quyri un bono, un premio. Wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Entonces, kaykunapi ama wichisunchikchu, ya prácticamente manañam policiakunaqa amigonchikñachu, ya ñuqamanta qallaykuspa, ya paykunaqa totalmente llaqtapa contranpi rikurikurunku. Más bien, ñuqanchik organizakunanchik como rondas campesinas, urbanas, que ya no se puede decir comité de autodefensa, porque chay comité de autodefensa gobiernota tiyapayachkan gobierno. Reconoce como luchador social de pacificación hinaspa bonota quway, bonota quway, chay mañakuypi wawqillaykuna pallaykuna ocupakuchkanku y kayna asaltokuna imakunapas kan hinaptinqa interveniyta munankuchu. Mientras rondas campesinas, sí, rondas urbanas, sí, chaymi riki. Kay Huamancapis organizakuy, mana suma sumaq organizasqachu, pero a lo menos existen rikaw grupo chaypi ocupakullachkanku. Y kaymanta masta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, otros, cayeron red criminal, los incorregibles, kaymiki, kay justamente los incorregibles en San Juan Miraflores, rikaw. Paykunatam chay los incorregibles nis churaykunqa. Ahí está con sus fotos, wawqillaykuna pallaykuna. Llulla ninapapas kay hatun fotopi kaq pay escaparon, rikaw. Y kaqay foton fotontin wawqillaykuna pallaykuna hayka policiakunata qhaway qhawaychik hayka policiataq kaypi este sutin sutinraq kachkanpas hayka policiataq a ver kaypi involucrado wawqillaykuna pallaykuna kay organización criminal payta chaynatan churaykusunchik hayka policiataq wawqillaykuna pallaykuna a ver yupaykusunchik 1 2 3 4 5 6 12 13 policías. ¿Ah? Traición a la patria wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Paykuna chay traición a la patria rurachkanku porque en vez de cuidawananchikta llaqtata waqachichkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ima ima valeqñataq chaynaq policía, mejor policía chinkachun wawqillaykuna pallaykuna. Chaychik chay proyecto leykunapas ña congresopi muyukachachkanña, mejor kutiriykuchun yay punta policianchik, policía nación imam karqa policía civil y policía republicana, guardia republicana, mana guardia civil y guardia republicana chaynam karqa sutinqa. Chay tayta Fujimorimi que tikraron riki, no riki controlananpaq riki, facilta controlananpaq. Hinaspanmi chay hukchallaña kaptin ya faciltaña controlanku y suwakuna kaptinpas riki, facilta manejanakunankupaq riki, señor Suacha yaqa llamkanaykim ñuqapaq kaqay kachkan delitoykikuna, así que ñuqapaq munasqayta ruway. Ya señor jefecito, ruwasaqchiki nispa. Astawan riki corrupción wawqillaykuna pallaykuna kay policiapi 80% de corrupción. Ña qawanchikña chaytaqa. Chaynan kachkan wawqillaykuna pallaykuna y kaymanta masta rimachaykunanchikpaq y tukupananchikpaq kay watapi wawqillaykuna pallaykuna yaqa waranqa policiataña desde eneromanta hasta kay agosto killakama, agostopipas ni chawpi killamanpas chayachkanchirachu, pero ña kay agosto killa qallariykama yaqa waranqa policiataña hapirunku wawqillaykuna pallaykuna malos policías. Chay waranqa policiaña wichirun. Pero mana chay waranqallachu kachkanqa wawqillaykuna, más kachkankuqa, sino wakiqkuna manaraq wichichkankuraqchu, manaraq entregachkan entreguchkankuraqchu, manaraq riki haypachkankuraqchu riki chay corrupto kasqanta riki, chay señores policías, ojalá llapanta watuchaykullanmanku wawqillaykuna pallaykuna, desde enero, agosto kay so pusaq pusaq killapi nisunchikña, porque manan chawpi watañachu riki, porque juniollamiki chawpataqa, ya juniotaqa pasanchikña, juliotapas agostopiña kachkanchik kunan tawa killachallaña ripukunanpaq, septiembre, octubre, noviembre, diciembre, ya. Kay wata ripuchakunqaña wawqillaykuna, entonces chay kay intervención ruraykullanku yaqa waranqa policía, waranqa, eso es tremendo escándalo wawqillaykuna pallaykuna. Huk iskaylla kanman hinaptin ya huk iskayllami que eso ha sido un pequeño desfaz. Arí, kanmiki huk iskay urusqa manzana nispa, pero no, waranqa policía es un escándalo wawqillaykuna pallaykuna. Un escándalo, mayta chay ministro interior. Kaykunata chiki qhawarinman. Ministro interior pis kanchu, ministro interior pis mama Boluarteta lluchkapayaylla, limpiapayaylla, mama Boluarte qamqa culpablechu qaya kanki. Ma sanuy sanuy qanqaku manam wañuchirqankichu, manam ñuqaykus wañuchirqanikuchu, piya wañuchirqachu, kikinku puram wañunarachikunku. Chayllapaq wawqillaykuna pallaykuna servikun kay gobierno. Chay huchanku limpianakunallankupaq. Mana chiqaptapuni kay corrupción nisqanta, kay sasachakuyta, kay Perú suyunchikpi sasachakuyta mana limpiankuchu. Astawanqa más contaminayllapa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso nichkaña kaqaya depende de la Dirección de Recursos Humanos kaykuna kay procesos disciplinarios purinanpaq. Según kay listaman hina ña nichkanchikña yaqa waranqa policiakunatañas riki watucharullanku, apirullanku. Pero mana llapanchu procesasqa kachkan riki, mana llapanchu wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan riki ñas riki 532 policiatuña qarqurullanku policía kayninkumanta riki. Y pero qarquylla qarqurunku, hinaptin lluqsikurun hinaspañataq paykuna ya kunanqa libreñam kanchik, hasta ñam policía kaspanchik yacharunchikña, kaqay armanchikpas kachkan chay policía arma quwasqanchik pachanchikpas kaqay ya chaykunawan pachakuykuspa kunan chaymi chay willakuykuna lluqsimun rikaw ex policía. Ex policiam jefe kasqa, ex policiam wañuchisqa, ex policía. Ya, ahí está wawqillaykuna pallaykuna chay chay 500ta qarqurunku chay jefekuna hinalla riki, aunque ukupi kaspa, hawapi kaspapas hinalla llamkachkanku chay mana allin ruraypa wawqillaykuna pallaykuna. Kachkansi 1300, yaqa 1400 nisunchikña, ya fornaykuspanchik, redondeaykuspanchik. Chayna denuncias kachkan policiakunapa contranpi wawqillaykuna pallaykuna, pero chay kachkan investigacionpi, tanto administrativa como penal investigacionllapi más de 1000 kachkan denunciakuna wawqillaykuna pallaykuna. Y haykapi chaylla policiakunata detenenqaku rikaw. Wakiqkuna más gravenkuna ari kay redes socialesman kay naman lluqsiramun como caso de los ternas de Puno y huklawkunapi. Ya, paykunaqa, bueno, según opinión pública riki, paykunataq wichqachkanku riki, pero mana kayna a veces prensapa yachasqanta intervininakunku, no se sabe imayna situacionpi paykuna kakunpas. Quizá amigucha pura kaspaqa amiguchami kanchik, amaya castiganakusunchikchu, ya nos dejanakuykunku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari riki kay programallanchikpi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chayñata riki kay congresopi ña riki kay mama Patricia Chirinos, congresista de la República por Renovación Popular, porque payqa chay Avanza Paiswan yaykurqa, chayman renunciakuspa Renovacionman pasakun rikaw. Es un tránsfuga también. Pay riki proyecto leyta presentaykuchkan imapaq kay alcalde riki tayta López Aliaga ama cargunta perderunanpaq. Ima cargunta? Yachasqanchik hina paymi riki riyta munachkan como candidato a la presidencia de la República riki, presidente kayta munan riki. Y chaypaq ley riki nin renuncianaykim nispa riki, y renuncianqa hinaspaqa ya manaña kutiykunmanñachu riki. Chaytaq riki tikrayta munachkanku wawqillaykuna pallaykuna, simplemente kachun ama renunciachu, sino simplemente kachun licencia. Licencialla kachun, hinaptin chay licenciataqa, bueno, manachum cargota hapirunki, hinaspaqa cargoykiman kutikuykunaykipaq. Y chay leywan kay beneficiakuchkanman mana tayta López Aliagallachu, sino incluso alcalde de Huamanga, tayta Juan Carlos Arango, paypas beneficiakunman, porque chay leyta aprobarunqaku, hinaptinqa paypas licenciallataña manchakuykunqa, hinaspan mana regionpaq ganaruspaqa kutichakuykunqa cargonman, rikaw, ¿qué tal wiraquchakuna? Chaynan leyta ruwakuykunku paykunaqa, rikaw, tayta Aliagachik hikutachkan, ay, manapas ganarusaqchu hinaspa kutiykunaypaq ya leyta ruwaykapuwaychik niptin, ya ruwaykusun chaytaqa ya, facillam chay leykuna rurayqa. Y justamente chay leyta ruwapuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal Congreso de la República? Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna illasunchik kay kaqlla rimay kachkan kay Santa Rosamanta, yaqa Quizás qamkuna nichkankichik llumpaytañan chay Santa Rosamanta riman nispa, pero sapa punchaw ya pasakuchkan caso wawqillaykuna chay qayna punchawpaq banderata plantarunku, chay Colombia banderata. Kunan punchawpaqqa wawqillaykuna pallaykuna topógrafos, o sea, ingenieros topógrafos yaykurusqaku kay Santa Rosaman hinaspa tupuyta qallakuykusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Tupusqaku kay islata, chaysi paykuna encargasqa kasqa ima tupunankupaq, paykunas tupunanku kasqa kay chay isla patampi puerto ruwanankupaq, porque paykunas ña hina kay chimpan chay islapi, isla mana islachu sino yaku patan Leticia, distrito Leticia. Chaypi paykunas no tupusqaku chay na puerto ruwanankupaq, chaysi kunan paykunata hina paykunata riki tarirunku kay isla Santa Rosapi kunan punchaw hinaspa tupuchkasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces va a la ima niswantaq kay wawqillaykuna pallaykuna. Kay Colombia richkan riki lliwchawan rika, lliwchawan ña banderantas plantaronña, topógrafontapas mandaronña y chayna poco a poco chay conflicto nisqan avanzachkan wawqillaykuna pallaykuna kay isla Santa Rosapi. Si pay colombianokuna nin manam chay islaqa karqachu pun chay tratadota ruwaptiykuqa, por lo tanto no está asignado. Entonces mana asignasqa kaspaq pimantaq pertenecen. Dueñonmanmi pertenecen, manamiki ima islapas no asignado kanchu. Paykuna nirqa, como no está asignado, entonces que me asignen a mí a la fuerza. Manamiki chaynachu wawqillaykuna pallaykuna. Chay tayta Petro, allin qaritam chay Petrota nichkarqanchik, pero kunanpaqqa ya prácticamente ñuqanchik allin qari kayninta ya kay ruwaywanqa perdichkan wawqillaykuna pallaykuna, porque kay programapi siempre alabachkarqanchik tayta Petrota, porque allin terminunkunapi ima ruwasqantapas, pero kunanqa mana allintachu ruwachkan. Porque según historia wawqillaykuna pallaykuna chay ninchikña, chay chay triangulucha kachkan o rectangulucha, mana trianguluchachu, rectangulucha kachkan, pero casi medio triángulo. Chaytaqa kay Leguiata riki chay gobierno colombiano ruegapayasqa chaynaman kay Amazonas kachkan riki río navegable, chay nintan qamkuna riki navegachkankichik, ñuqaykupas munanikum Brasilninta ima productochaykupas hurquchakunaykupaq, porque mana chayqa kay yunkamanta maynintam hurqusaqku nispa maqta chata ruegapayasqaku, hinaspan quitaron hatun allpata. Kaqay kaypi qawachkanchik kay verdechata wawqillaykuna, kayqa verdechata kay parte Huyu, chaytam Colombiaman regalaykusqa riki wawqillaykuna paykuna Ben Leguía. Kay kaq huyucha kachkan, kayta masta mirachaykachisunchik, ahí está. Hinaspa wakiqtañataq Brasilman riki, ahí está. Chay regalaykunkuña riki allpanchiktapas, kay nañataq kay azulchañataq, mana azul azulchu, sino celestito, celestito fucsia ninchu. Chayñataq Ecuador, Ecuadorman regalaykunku rikaw. A 111,000 kilómetros cuadrados. Ecuador. Colombia haykatataq apakun 127,272 kilómetros cuadrados. Chaynasota apakun. Brasil haykatataq apakun. Brasil masta apakun kay hanata orata. Total aproximadamente son mallay mama haykasutaq kay kay horata kaynaykusunchik ya hora kasqa total hora. Hora nichkani porque iskay hawaqtam apakun kay hanatawan horachataq kay hanata kay Colombiawan tupaqta kay horatañataq kay Boliviaman tupaqta rikaw. Bolivia Brasilman quykusqaku total 451,000 kilómetros cuadrados. Y kay hanatañataq kay Colombiaman tupaqtañataq 80,000 kilómetros cuadrados. Hasta Boliviamanpas, Boliviamanpas chaqaya qusqa chay tratadokunata firmaspa rikaw 91,726 kilómetros cuadrados. Entonces, casi la mitad del Perú wawqillaykuna pallaykuna gobiernonchikkuna regalakurqaku aytapas. Bueno, kay pukachatañataqmiki quitaruwanchik chilenokuna riki chay guerra del Pacífico nisqanpi rikaw 85 kilómetros cuadrados. Exactamente 85,413 kilómetros cuadrados. Chay tupuchata riki quitaruwanchik. Entonces, chaymi wawqillaykuna pallaykuna nisunchik, sichum kay gobierno colombiano, chaynampat nisunchik, ya, gobierno colombiano mana reconocenqachu chay tratadota, hinatinqa kutichipuwasunchikya chay chay distrito, kunanqa distritoña riki chay Leticia nisqanta. Chay Leticiata kutichipuwasunchik kay huyuchawan pintasqata llapanta kutichipuwasunchik hinaspa retirakuchun riki wawqillaykuna pallaykuna. Retirakuchun. Kay hanata kay kay kaypi kachkan aw kay kay urachanman tumpa kayna yaqa luruchapa pikuchan hinam kachkan aw chaychaman hamuchachkan kay kay nachakaq markachkanchik. Chaymi chay famoso Leticia chayta riki kutichipuwasunchik. Fácil, pues, si no mana tratadota riqsispaqa, porque paykuna nichkan manam chay tratadota ñuqayku reconocinikuchu, por lo tanto nos pertenece. ¿Qué tal gracia, wawqillaykuna pallaykuna? Kaywanqa ya mastañam piñarukuni prácticamente. Qayna watakunaqa nirqan simplemente será pues un un, ima un mal entendido nispalla qayna watakuna kaykuna ñawinchaspaqa nirani kay kay problemakuna qallaptinmi ya ya chay mal entendidota paykuna riki yanqa umallichkanku nispa nirqanchik, pero ya prácticamente sapa punchaw más mirachkan kay conflicto. Qayna punchawpaq banderata churarunku, kunanpaqñataq topógrafos, o sea, ingenierokuna yaykurun mediyta qallakuykusqaku wawqillaykuna chay playata. Paykuna chay riki chay puerto ruwanankupaq chayta medinman kasqa, o sea, prácticamente lutisaqña yaykuchkanku kay colombianokuna kay Santa Rosaman wawqillaykuna pallaykuna. Ari ña nirqanchikña huk youtuber nirqa wawqillaykuna pallaykuna, chay Santa Rosa chay Leticiawan tupaq chay mayos chakinqa. Chaqa nichkankuña incluso kaypi nichkan Colombia podía perder río Amazonas en 2030. Pero ma chay Leticia chayqa riki chay chupachallam wawqillaykuna pallaykuna chaqa nichkanchikña sichu munanku paykuna más más ima ninchikmi más hatun puertokunata ruwakuyta hanachan kachkan riki paykuna chay lindachata mana riki linda Brasilwan chay lindachata mana riki perdiyta munachkankuchu riki hinaspa chay Santa Rosa nisqanta riki kitawayninchikta munachkan, pero kaypi ña incluso kaqaya hina paykuna riki CW más, o sea, ima medio de comunicación ya kay chaypi publicaykaramunku hinaspa nichkan riki, creo que es colombiano, nichkan Colombia podría perder Leticia, capital amazónico. No, Leticia no, sino Leticia, capital amazónico de Colombia, podría perder su conexión con río Amazonas en 2030 debido al cambio natural del cauce que desvía flujo hacia el brazo peruano. Así advirtió Santiago Duque, profesor de la Universidad Nacional de Amazonía, que señaló que actualmente solo el 19% del caudal pasa por Colombia frente a un 30% registrados en 1993. O sea, menusiaron ya casi la mitad llañas richkan yaku wawqillaykuna pallaykuna kay 1993 watamanta, chay 1993 watapis tupusqaku hinaptin achkacha risqa y kunan kay 2025 piqa ya casi la mitad llaña pasachkan. Justo kunan kaqlla qhawaykusunchik chay islachata manaraq kay videota qhawaykuchkaspa. Y ña qhawanchikña, pero igual kaqlla qhawarisunchik rikaw. Vamos a ir ahorita a Colombia. Listo, kaqaya. Ahora sí. churaykusunchik, kaypiraq churachaykusunchik sitionmanraqya, ahora sí. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna, kaymi chay chupacha rikaw, ahora sí, ahí está. Este es Leticia, llapachan Leticia. Entonces, chayta kutichipuwasunchik rikaw, kay kay ana mayullamantaña cortaykusunchik, ya kayta kutichipuwasunchik riki kay gobierno colombiano. Kay mayuman risunchik, kaypi kachkan suficiente wawqillaykuna, kay hanapi kachkan suficiente. Pero manachusmi kasqa chakichu rikaw, qucha qucham kasqa, chaychik mana munankuchu kaqaya kay punta mayu risqa kay hanachantaraq. Chaymanta huk mayupas risqa kay hanachanta kaypi kachkan kaychapi, huk mayu risqa kay hanachantapas kaq kaychanta richkan. Chaypis chaki huk mayu risqa kaychantapas kaychapas huk chakirusqaña rikaw. Entonces, chayna kachkan, pero kaqay kaypi kachkan chaki allpa, está suficiente chaki allpa, llaqtapas kachkanña. Ima llaqtam kasqa kay Puerto Navarro Vicente Tours, Puerto Marino nin kaypa. Pero bueno, mirador turístico Puerto Navarro, Puerto Marino. Kaqay Puerto Marino chaypi kachkan suficiente, incluso kay huchapas kachkasqa rikaw, kay huchapas ya chaypi paykuna puertonkuta ruwakunankupaq rikaw. Pero kaqay kay lindaq kaychantaq richkan, chawpichantaq kaq kaypipas incluso chawpipipas aquyachkasqañam. Entonces kaypas o bien avanzanqa hanayman o bien avanzamunqa urayman wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kaypipas huk musuq islayarusqañam, musuq islayarusqaña kaq kaynam chakin wawqillaykuna kaq kaypas. No sé kay chakichkanchu, tikrakuchkanchu, no sé, porque watan watan tanto ajo kay urqukunamanta apasqan chaymiki kay yunkapi montonakun. Kaq kay ajo montonakusqanmiki. Kay putka yaku rin tiyarun tiyarun hinaspa kayna montonarun islakunata rikurichin, huchakunata rikurichin, kaq kaypipas rastron punta mayupa purisqan rastron kachkanraq. Kay hanachanta, kay kaqa kaypis kakuchkan rastronkunaq, kayninkunata purin rikaw. Posiblemente kayna hinalla purin hinaspa kay uranta, urantañataq puriramuchkanman chiqaptapuni, kay uranta. Hinaptinqa ya totalmente riki Colombia chinkarunqa mayu rika, pero kaqay suficiente kachkan mayukama, porque kaypiraq kachkan Leticiaqa, kay lindachapi, kay lindachapi kasqanrayku kay kaqay qayna punchaw qawanchinña o qayninpakunas qawanchinña kaq lliw ajo montukurusqa. Playapas kaynasu y kay puertopas kay verdirayasqanmantaq kay supiña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces casi la mitad, casi la mitadllaña yaku purichkan chayriki kay natañataq kitawayninchikta munachkan riki kay islatañataq rikaw. Ninku ciertochu chay imaynaya quizás ciertopas kay islas mana kasqachu, pero kay isla rikurirun. Posiblemente kaq kaypas musuq islachu kay, na punta islachu kay, imayna, pero kay sachakunapas kakuchkasqañami, monte y monte. Pero kaq kay pantano, kay yaku yaku, yaku yaku chawpipim sachakuna wiñakuchkan, islayan. Kayna mayukuna wakna yunkapiqa funcionan wawqillaykuna pallaykuna, kaypis llaqtachakuna kachtaqa llaqtachakuna ima llaqtachakuna, pero kay peruano. Entonces, bueno, qhawaykunchik kaq kaqlla, kay hanapi nirqaykichik kaq kaypi miki ajo montonakuchkasqa hinaspam kaq kaypi ajo montokuchkan hinaspam miki harkamuchkasqa. Kayta harkaramunqa hinaptinqa manaña yaku rinqañachu, chayta miki nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Manaraq kayta qhawaykuchkaspanchik. Incluso ña informe de la Universidad de Amazonía lluqsiykaramunña, Leticia manaña manaña yakuyuq, manaña kay, o sea, Leticia llaqtayaw, porque mana Colombia, porque Colombia chay largo largo kachka, suficiente hanaypi uraypi puertotaqa ruwakunankupaq, pero chay esquinachatay mana kachariyta munachkanku, chay invadikamuchkankuña rikaw. Entonces chay yaku chinkarunqa hinaptinqa manaña prácticamente atinqakuñachu riki kay Amazonasman tupachiyta, porque hanachapiraq kachkan lindachaqqa, hanachapiraqmi kachkan. Ya ves, hanachapiraq kaychapiraq kachkan lindaqa. Kimsa lindaya, kaymanmiki Brasil, kaymanñataqmiki Colombia, kaymanña Perú. Kayllantaña yaku purikunqa hinaptinqa ya totalmente Leticia manaña, kay Leticia llaqtaya manaña yakuyuq karunqa, manaña chaki huchayuqllaña rikurunqa, ahí está. Kaqay puertokuna kachkan, chaypi buquichakuna kachkan, chay es Leticia, pues Puerto Leticia. Bien, entonces, imat pasakururqa qayna punchaw chayta qhawaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna. Buenas tardes, así es, nos encontramos otra vez aquí en la isla, en el ingreso al distrito de Santa Rosa, en el muelle, y hemos identificado a ciudadanos colombianos que venían realizando mediciones topográficas. Con sus instrumentos están ellos allí en estos momentos en territorio peruano. La Policía Nacional acaba, perdón, acaba de ingresar aquí también a este sector y los está pidiendo que se identifiquen, se están identificando. Lo que ellos en un primer momento habían señalado cuando hablamos previamente con ellos es que efectivamente están realizando trabajos de topografía, señalan ser ciudadanos colombianos y que en el lado de la frontera de su país están construyendo un muelle hace 8 meses, u 8 años, perdón, y es que por ello se está realizando este trabajo y que le habrían enviado hacia territorio peruano para hacer este tipo de mediciones. Le preguntamos si es que tenían algún tipo de autorización o coordinación con las autoridades peruanas. Señalaron que desconocían de alguna autorización, simplemente que fueron enviados. Escuchemos qué es lo que señalan en estos momentos a la policía. Se puede malinterpretar. Tranquilo, no, tiene toda la razón. Entonces, tiene toda la razón. Eso lo dijimos al ingeniero. Ya, eso le dije yo y él dijo, no, tranquilo, que no hay problema, vaya. Pues él tendrá que responderme. Si me dejan acá, si me apresan, tendrá que responder es él. Bueno, la Policía Nacional está aquí pidiendo la identificación. Caballero, buenos días, estamos en vivo para TV Perú. Usted está realizando Tengo una pregunta, tengo una pregunta. Le contesto al oficial, no le contesto a nadie más, ¿entendido? Están haciendo mediciones en territorio Le contesto peruano. al oficial. Le contesto al oficial. ¿Tienes alguna pregunta oficial? ¿Tienes algún carnet oficial? ¿De policía? Periodista de TV Perú, señor. Ah, bueno, qué chévere. Yo soy topógrafo de Colombia. Bueno, nos han confirmado, efectivamente son topógrafos de Colombia que están realizando mediciones en territorio peruano y hace unos momentos nosotros les preguntamos si es que tenían autorización o coordinación con el gobierno peruano para hacer este tipo de trabajo. Señalaron de que desconocían en todo caso, que solamente habían sido enviados. En estos momentos la policía, bueno, continúa con la intervención. Vamos a ver qué es lo que procede. Acompáñanos a la base, por favor. Por acá ya. Bueno, se los están llevando intervenidos para mayor identificación, protocolo que realiza la Policía Nacional. Hace unos minutos el caballero con quien conversamos estaba un poco más amable, accedió incluso a una entrevista con nosotros, pero lamentablemente, dadas las circunstancias, ya efectivamente pues está un poco más negándose a dar mayores detalles. Va a informar lo que ha venido haciendo acá y quién le ha enviado en todo caso a las autoridades peruanas a través de la Policía Nacional. Lo importante es la intervención de la Policía Nacional, que pudieron identificarlos y ya se ha intervenido. Como verán, y hay que recalcar esto, se está siguiendo todo el protocolo correspondiente, no hay ningún tipo de alteración ni vulneración a ningún derecho. Se está realizando todo con total normalidad. De acuerdo al protocolo, vienen más policías también en estos momentos allí de apoyo. Y bueno, es como lo señalamos, se está realizando esta intervención a dos ciudadanos colombianos. ¿Quién es otro colombiano? Ah, sí, sí. Uno, uno a cada uno, ya, por favor. Ahí sube ya. Sí, sí, sí. Bueno, ya en estos momentos se está llevando a los intervenidos, a uno de ellos, ciudadano colombiano, hacia la comisaría de Santa Rosa, y también al otro ciudadano con su herramienta de trabajo, con el topógrafo en mano, hacia la sede policial en esta mototaxi que tiene la bandera peruana, dicho sea de paso. Compañeros, retornamos con ustedes a estudios. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, mana riki kaypi yanqachu rimanchik, mana riki kay rimayta mana tukuyta munaspachu, sino problema ya kachkan riki, problema. Qayna punchawpi chaqa nichkanchik banderata watarunku, kunanpaqñataq topógrafo, chay ingenierokuna chay topógrafo nisqan chaykuna tupuchkasqaku. allpanchikta wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal? Gracias, ¿qué tal? Gracias, wawqillaykuna panichallaykuna kay colombianokunawan. Chaymi kunanqa este tumpata rabiasqaña kachkanchik kay colombianokunapaq prácticamente. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay mama Patricia Benavides paytam riki kunanqa kutiykachinku. Obligaykunku a la fuerza riki wawqillaykuna pallaykuna, obligaykunku a la fuerza mama Delia Espinosata manachun kutiykachinki tawsa denuncia nispa riki chay denuncia wan riki manchachispanku riki aw yanqapa yanqa denunciaq tukunku denuncia constitucional nispa kunan riki Hace aserispam chay Benavides kutiykun. Ahora sí leemos-lo qhaway makikunatapas huqarisparaq qhaway wawqillaykuna. A ver, waqay sutilla asichkan. Kunanmi ahora sí le hemos logrado. Y qatichkan wawqillaykuna pallaykuna kay policiakuna, policiata resguardado, o sea kay gobierno pone wawqillaykuna pallaykuna kay mama Benavidesta riki waqaychachkan kutiykachinanta munachkanku riki. Entonces, De mañana con 51 minutos, Patricia Benavides al Ministerio Público tras ser citada por la Junta de Fiscales Supremos en medio de fuertes medidas de seguridad. Patricia Benavides llega a la sede de la Fiscalía de la Nación para participar en esta citación que ha sido convocada por la Junta de Fiscales Supremos para poder tener mayores alcances. No sabemos si esto significaría la reposición en el cargo de la Junta de Fiscales Supremos, pero esto se da en medio de algunos incidentes, protestas en los exteriores de la Ahora sí Fiscalía le de la hemos Nación. logrado, Mientras mis Vargas. Patricia Benavides procede a ingresar al piso 8, hasta donde se nos ha informado, para participar en esta reunión de la Junta de Fiscales Supremos. Recordemos que ella había enviado también un documento precisamente al Ministerio Público para que se emita, para que se exhorte a emitir la resolución que se disponga la reincorporación de ella en la Junta de Fiscales Supremos. Pero hasta el momento no tenemos la confirmación si es que esta reunión pueda derivar precisamente en ello. Entonces, 8:51 de la mañana, Patricia Benavides ha llegado a la Fiscalía de la Nación para participar en esta citación con la Junta de Fiscales Supremos en medio de estrictas medidas de seguridad y protestas aquí en los exteriores del Ministerio Público. Melissa, contigo. Ahí está, pues wawqillaykuna pallaykuna. Patricia Benavides tari kutiykachichkanku a la fuerza. Imapaq chaypi kay mana allin corrupto runakunapa trabajonta ruwaysinanpaqya. Chaypaqmi con fiscal de la nación chaqay llapa documentokunata llapa pruebakunata chinkachiyta qallaykusqa, archivachiyta qallaykusqa, y todo investigacionkunata investigacionkunata qallarichirqa contram kaqkunata y principalmente objetivo kay Patricia Benavides chaymi premiachkanku rikaw. Porque pay hikutakuchkan ñuqa wichirusqa hinatin qamkunas wichirunkichikmi kutiykachiwaychik hinatin chaynapi mana pipas wichinqachu ñuqa ukumanta cuidamusaykichik nispachik aw. Entonces, claro, objetivo kay Benavidespa karqa tayta Castillo hurquy riki yanqa llullakunawan hurquy ña riki hurqurunkuña hinaspa riki kunan kutiykachiyta munachkankuchu riki kay mama Delia Espinosapas igual mana justiciata rurayta munachkanchu, es cómplice también de esta corrupción, pero puro corruptor pura riki kaypi atiytapas kitanakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kunansi reunión kasqa Junta Nacional, Junta de Fiscales Supremos nisqanwan, mana Junta Nacional Justiciawan, sino Junta de Fiscales Supremos nisqanwan, chaypi riki imatay parlarinku paqarinmantachu ña llamk'aña kutiykunqa, posiblemente documentokunata presentanku riki aw kay kutiykunanpaq riki aw, porque nichkanku sichu kutiykunqa hinaspaqa kutiykunqa kunanqa chay Jurado Nacional Eleccionesmansi manas paypaq kanchu puesto kay fiscalpi. Entonces, chaysi kutiykachispa kutiykachinqaku kay Jurado Nacional de Eleccionesman. Sichu Jurado Nacional de Elecciones kutiykachinqa chaypiqa ima chaqwatapas kay mama Benavidesqa ruwachkanmanchik wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaykamalla wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchik kunan kay punchawpaq ari kachkanraq riki mas willakuykuna riki mas willakuykuna kachkanraq pero manaña riki hora haypanñachu ña ganarullawanchikña wawqillaykuna panchillaykuna. Chaynaqa ripukullani pasakullani paqarinkama tutamantakama.